Alors mes amis, nous allons faire un traitement aujourd'hui à base du bantana, du chebe butter et de l'huile d'amande douce. Ça c'est pour les cheveux qui se cassent et qui a des antécédents de couleur. Today we will make the treatment based on bantana, chebe powder and almond oil for my sister hair with breaking hair and before she use color on it. Stay tuned. Alors pour cela, nous avons besoin de 2 cuillères et demie de chebe butter, 2 cuillères de bantana et 2 cuillères de notre huile d'amande douce. For that one, we need 2 spoons from our oil, 2.5 spoons for chebe butter and 2 spoons for bantana. Et après, nous avons un mélange comme ça. Later, you have this mix and you can apply on the hair.